Goshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamarzo 9 di september, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe pa awe nochi. Televidente, awe tabata e aña parlamentario nobo. Aruba su aña parlamentario 2025 ta uno spesial mirando ku 40 aña pasá Aruba konosé su status aparte i den mesun momento pais Aruba keda introdusí na un parlamento. Te ku dia di awe, manera tur aña parlamentario, e diskurso di Su Ekselensia Gobernador di Aruba, Alfonso Boekhoudt, ta definí e plan di gobièrnu pa loke ta trata e aña parlamentario 2025, 2026. Aldrich Werleman ku e detayenan. Su Excelencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt a habri su discurso recalcando e historia desde cu Aruba a haya su status aparte y Parlamento y con esaki a evoluciona. Na 1947, na víspera di Conferencia di Mesa Rondon, visionarionan Arubiano a presenta un documento cu a delinea e prome diseño pa un Aruba autonomo. E comision a propone entre otro un parlamento propio, un gobierno propio, un sistema hudicial propio den Reino Hulandes. Nan a planta un simia di speransa cu tabata biba den e curason di e pueblo y cu eventualmente a florece pa revela nos status aparte. Awe un biaha mas nos pais ta na un cruzada di caminda. Aruba ta habri un capitulo nobo, guia pa un meta fundamental, bienestar general, prosperidad comparti y un comunidad cu un espiritu comunitario y sentido di solidaridad profundo, cu ta habri oportunidad husto pa un y tur. Bienestar General ta un plan integro di gobierno cu lo cubri varios area di nos isla. Bienestar General ta cuminsa den famia y den bario. Gobierno a inicia un trayecto pa mehora e calidad di bida pa nos poblacion. Entre otro door di renovacion di nos barionan y espacionan publico, enfocando riba calidad di bida y e creacion di areanan publico agradabel y inspirativo pa fomenta convivencia y conservacion di nos naturalesa. Hunto cu Universidad di Wageningen lo implementa un plan nacional di reforestacion pa henter nos isla. Un Nature Inclusive Vision lo ta e strea di guia. Nos desaroyo urbano. Tambe lo konosé revivensia ku restaurashon di monumentonan i revitalisashon di bida positivo. Oranjestad i San Nicolas lo renasé ku monumentonan restaurá, vivienda, komersio i kultura pa restituí bida kontinuo den nos sentronan urbano. Den kada bario lo fortalesé e union ku ta sostené nos pueblo. Pasobra Aruba ta nos tur. Aruba ta bon prepará pa enfrentá e futuro, Su Excelencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt ta hasi referencia na cultura, educacion y deporte. Nos idioma, nos balornan y nos historia ta tesoro cu mester worde honra. Den ocasion di conmemoracion di sclavitud, e Centro pa Patrimonio y Conocimiento lo tin un funcion cardinal, un espacio pa preserva memoria, pero tambe pa stimula oportunidad pa futuro generacionnan. Aruba ta cana dilanti den digitalisacion di su memoria historico. Señor Presidente, fundeshi di bienestar ta educacion. Nos hobennan y nos deportistanan ta simbolisa e fortalesa y creatividad di nos pais. Pa e motibo ey Gobierno kier brinda nan tur espacio pa nan por desaroya nan talentonan na scol, den sociedad y riba cancha di deporte. Gobierno a scoge pa inverti den maestronan, den scolnan y un sistema cu ta honra multilingualidad y identidad cultural. Nos ta prepara nos hobennan pa mundo di awe y di mañan. Deporte y cultura ta uni pueblo. Nan ta inspira hobennan pa supera limitacion y pa contribui na un sociedad fuerte y inclusivo. Innovacion y tecnologia ta forma parti di nos realidad. Inteligencia artificial y e desaroyo tecnologico no ta metanan ariba nan mes, sino instrumentonan pa crea oportunidad, pa resolve desafionan social y pa eleva e calidad di bida. Gobierno lo inverti pa proteha y fortalece nos capital humano, educacion, certificacion y profesionalisacion lo habri pa hobennan y tambe adulto mayor. Gobierno lo zorg pa ehecuta cada plan den cada un di e ministerionan. Nos sistema di salud lo sigui den un proceso di reforma. Mas enfoke riba prevencion, cuido di prome liña y acceso digno pa tur ciudadano. Pensioen di nos grandinan a wordo aumenta, famianan vulnerabel ta ricibi mas apoyo y ningun mucha no por keda su so den pobresa of violencia. Nos adultonan mayor lo ricibi e sosten cu nan mester pa un bida digno y independiente. E lucha contra adiccion tambe ta un prioridad. Adiccion den bida di un persona no ta solamente un problema general, sino un desafio pa e comunidad. Aruba lo combati adiccion cu prevencion, rehabilitacion y reintegracion, duna oportunidad pa trobe forma parti constructivo di e comunidad. Diversificacion economico ta urgente. Gobierno lo impulsa agricultura innovativo, fintech, industria creativo y energia renovabel. Esaki ta nifica tambe un inicio na e desaroyo cu tanto a keda spera pa San Nicolas. Lo bay traha diligentemente riba ampliacion y renovacion di e facilidadnan basico manera purificacion di awa, caretera, scolnan y maneho di sushi. Cu e desaroyo actual den nos region, ta necesario pa reconfirma cu e seguridad di nos poblacion i bishitantenan ta keda un prioridat di gobièrnu. Pero tin trabou pa hasi na kas mes. Un Aruba sigur i hustu ta un Aruba ku su leinan i institutonan ta protehá tur hende. Konfiansa den imparsialidat di e institutonan p'esei ta krusial. Nos aparato hudisial lo wòrdu fortifiká. Krímen lo wòrdu kombatí i protekshon di víktimanan, partikularmente menor di edat, lo haya atenshon sentral. Relashon den Reino sigur ta un punto importante pa su Ekselencia Gobernador di Aruba, Alfonso Boekhoudt. Den union ku Hulanda i e otro partinan di Reino, Aruba ta haya oportunidat pa amplia su vos, pa amplia su posibilidatnan i pa skirbi un siguiente kapítulo importante pa nos futuro. E reto pa nos awe ta pa duna e relashon aki un kontenido stratégiko, basá riba un fundamento kla, e bienestar general. E no ta solamente un konsepto filosófiko, sino un prinsipio permanente manera un strea na shelu ku por guia riba un rumbo fiho. Un Reino ku ta sirbi tur su partinan. Un koperashon ku ta defendé e dignidat humano, protehá naturalesa i hasi prosperidat kompartí un meta komun di nos tur. Asina nos ta honra e pasado di union. Nos ta probechá di e oportunidatnan di presente i nos ta logra un propósito kompartí pa logra un futuro ku ta benefisiá tur pueblo den tur parti di nos Reino. I por último Su Ekselencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt a reiterá ku e meta ta pa sigui fortalesé outonomia di pais Aruba. E meta di gobièrnu ta kla, bienestar general, prosperidat kompartí i un komunidat fuerte. E simia di demokrasia a wòrdu plantá hopi dékada pasá. E mata a krese i nos ta un pais outónomo. Awe nos mester sigui nutri i fortalesé su desaroyo pa nos kosechá hustisia sosial, un propósito kompartí i e virtutnan di un pais madurá i saludabel. So un bes mas, Aruba ta nos tur. Ku Dios guia nos paso i iluminá nos empeño pa bienestar i progreso di nos pueblo. Mi ta deklará manera nos Konstitushon ta preskribí, e aña parlamentario binti bintisinko binti bintiseis habrí. Aldrich Warleman, Telenoticia. Despues ku djaluna último den reunion públiko di siere di aña parlamentario a eligí señor Marlon Sneek komo presidente di Parlamento un biaha mas. Awe su persona duna inisio n'e aña parlamentario ku un diskurso pa tur presente riba e vishon di Parlamento den e aña nobo. Boso tur aki presente ta invitadonan di honor pa ku e apertura di aña parlamentario binti 25 binti 26. Awe, segun tradishon, riba e di dos djamars di luna di sèptèmber, Parlamento di Aruba ta selebrá su apertura di aña parlamentario. E apertura di nos aña parlamentario ta unu spesial, pero na mes momento tin un balor históriko, ya ku e ta un inisio na un periodo di kual Parlamento di Aruba pa mas ku tur, huntu ku komunidat di Aruba en general lo pone atenshon na e echo ku kuarenta aña pasá, pa ta eksakto, un di yanüari diesnuebe ochenta i seis, Aruba a logra su status aparte den e marco di Reino Hulandes, dunando asina contenido real na idea di soberania propio. Parti di soberania propio aki ta cu Aruba tin su propio Parlamento como e organo mas halto den nos democracia parlamentario. Representantenan escogi pa pueblo cu ta labora. na beneficio di pueblo y pais. Cu e rol principal di controla gobierno pa di forma aki garantisa maneho y leynan cu ta sirbi pa enfrenta desafionan, pero tambe pa cultiva y amplia oportunidadnan na beneficio di nos comunidad Arubano. Un instituto cu kier sirbi como ehempel di resiliencia y empeño pa progreso di nos pueblo. Despues di e preambulo cortico aki, mi ta desea di extende palabra di bonbini na Prome Minister di Pais Aruba, señor Mike Eman, y su coleganan minister di Gabinete AVP Futuro. Parlamentarionan presente awe den sala, secretario di Ministerraad, representantenan di Conseho Consultivo, representantenan di Controlaria General, Corte Comun di Husticia, representantenan di Banco Central, Conseho Social Economico, Cuerpo Consular, Camara di Comercio y diferente asociacion importante di nos pais Aruba. Ex-presidente di Parlamento, representante di Hulanda aki na Aruba, representante di Marinierskazerne, hefe di nos departamento di gobierno, alumno di klas 5 di Pius X School, studiante di Universidad di Aruba, publico presente, riba tribuna, bonbini, un y tur awe den nos sala di Parlamento. Mi a anuncia cu Parlamento lo pone atencion y duna respet en conexion cu 40 aña di Aruba su status aparte. Den e cuadro aki, fraccion di Parlamento a concorda cu cuminsando e aña aki, Parlamento aki lo otorga e premio Hala di Shoco di Parlamento. E Hala di Shoco di Parlamento ta simbolisa hubentud cu sabiduria, ambicion y liderazgo. E meta di e premio Hala di Shoco ta pa honra hobennan na Aruba cu ta bon ehempel pa hubentud y cu a contribui positivamente na nos comunidad y nos pais. Un comision consistiendo di un representante di cada fraccion representa den Parlamento a evalua e cantidad grandi di nominadonan cu a drenta den un tempo relativamente corto y a selecciona tres nominado. Sucesivamente, di un comision central, miembronan a scoge un ganador for di e tres nombernan presenta pa e comision Premio Hala di Shoco. Cu sumo placer y orguyo, den nomber di Parlamento di Aruba, mi ta anuncia e prome ganador di premio Hala di Shoco Parlamento di Aruba. Ta señor Richard Riangelo Eduardo Tromp. Na final di reunion di aña parlamentario, nos colega Andrew Vrolijk a hiba entrevista cu varios mandatario como tambe parlamentario. Despues di scucha Su Excelencia Gobernador di Aruba su discurso, cu tabata hopi dirigi na prosperidad comparti, nos a puntra e prome mandatario di pais Aruba, señor Mike Eman, riba e vision aki cu gobierno tin pa aña parlamentario cu a inicia awe. Prosperidad comparti. E parti ey ta hopi esencial pasobra cu manera cu Andrew tambe ta cana den bario di Aruba, nos mira durante e ultimo añanan cu apesar cu desde status aparte, por cierto, bo ta wak cifranan economico di Aruba ta crece, y bo ta wak cifranan di turismo ta crece, hasta gobierno door di haci cambionan, aumenta BBO, etc., haya mas placa den caha, pero lamentablemente no tin un reparticion husto di entradanan aki, kiermen prosperidad no a wordo comparti y e linea bisa hopi cla den presentacion di gobernador ta e prosperidad comparti, cu enfoke di gobierno aki ta pa percura cu segun nos bay desaroyando, nos creciendo como pais, cu ta labor, sudor di nos propio hendenan ta haci esaki posibel, cu nos ta busca tur forma pa e prosperidad aki por yega cerca nos hendenan. E no ta algo cu bo ta mira na Aruba so. Lamentablemente nos tin un gobierno cu 8 aña a scoge pa tuma hopi medida y nunca a pensa of reflexiona ariba con por percura pa nos hendenan. no sufri a base di e maneho aki y no a percura pa comparti e prosperidad aki cu nos hendenan. Nos ta mire den e perdida di poder di compra di e 8 aña, nos mire den e perdida tambe di atencion pa barionan, pa situacionnan den nos centronan di ciudad, hopi di fundacionnan cu a keda desaloha y awe bo ta scucha y bo ta mira tambe pasobra locual gobernador ta papia di prosperidad comparti ta un sentimento cu mester dirigi e esfuerso di gobierno aki manera cu el a principal tambe na forma cu gobierno a inicia prome dia di gobernacion, poniendo 250 florin pa nos pensionadonan, poniendo tambe e entradanan mas husto pa esnan cu ta riba un bijstand cu a aumenta, percura pa nos grandinan y hende Aruba haya nan remedinan bek, ta locual e esencia cu gobernador a transmiti awe di prosperidad comparti, cu lamentablemente vision ey no ta existi e gobierno anterior y tampoco e compromiso pa comparti e prosperidad. Ta e mensahe principal di vision di bisa pa tur esencia di locual un gobierno mester haci, ta semper percura pa su hendenan y e forma mihor pa haci esey ta pa tin un bon bista di necesidad di pueblo, di deseo di pueblo y percura pa e fuentenan di entrada di pais aki por yega cerca nos conciudadanonan. Nos papia di Rijkswet, hopi discusion den dia aki, e escogencia atrobe pa cana caminda cu nos a cana, ta pasobra cu e gobierno a haci compromiso y nos a evalua kico lo ta mihor pa Aruba. Bay kibra cu compromisonan cu e gobierno a haci, causando un friccion grandi cu Hulanda, un stabilidad cu nos tin y e oportunidad tambe pa sigui crece y nos kier cu si nos kier celebra Status Aparte, nos mester mustra madurez tambe cu nos ta un isla caminda cu gobiernonan tin continuidad y si tin tema cu nos palabra internacionalmente of den contexto di statuut cu Reino, nos tin cu tin madurez pa cumpli. Locual si no ta corecto, ta e hecho cu ta bisa cu parlamento a wordo saca for di henter e proceso aki. Absolutamente, na diferente ocasion, mi kier Staten di Aruba tin mucho mas informacion y awor envolvi mucho mas cu Tweede Kamer di Hulanda, cu ni a wak ainda. Nos a bin diferente bes aki den, haci presentacion di avance di negociacion cu Hulanda y un bes cu a presenta na Rijksministerraad, e ora ey e proceso legislativo di Aruba a inicia. E informacion cu awor duna cu parlamento awor salta ta absolutamente incorecto. Ta e parlamento tambe haci su trabou, parlamento por dicidi cu no kier Rijkswet, parlamento por dicidi cu kier amenda Rijkswet, parlamento tin tur libertad, cu nada no a kita di parlamento, locual ta bisa na informacion cu parlamento su derechonan a viola, absolutamente no di acuerdo. Locual si, nos tin cu pensa den liña hopi hopi cla, sobre den politica tin bes cos ta wordo bisa y ta importante pa bisa hopi cla. E cos hopi simpel. Señora Evelyn Wever Croes, no un bes, tres bes a mara Aruba na Rijkswet aki. Nos a haci nos best pa mehora riba cierto aspectonan, y nos no tin caminda sin haci hopi daño na Aruba su credibilidad pa haci cambio como gobierno. Si parlamento ta mira espacio cu awor ta aan bod, parlamento ta liber pa cana e caminda. Nos ta bisa, laga nos keda asina, den respet y den forma di atende cu otro den parlamento aki, pa no duna informacion incorecto, pero na e mesun momento tambe nos tin responsabilidad hopi, hopi grandi pa mustra e credibilidad di Aruba. Mi kier gobernador a termina su mensahe cu algo hopi, hopi profundo, di unda nos tin busca reflexion y inspiracion pa haci nos trabou. For di fe, speransa y amor. Nos tin cu tin, aparte di nos sentimento di politica cu ta dividi nos, nos mester por haci e reflexion profundo aki, cu nos ta yama na e momento aki pa sirbi un pais cu ta wardando pa conoce e parti mas importante di un gobernacion, cu ta consideracion cu e pueblo, avance y oportunidad nobo pa e pueblo, y esey ta locual gobernador a ampliamente delinea como e vision di gobierno awe. Sigur, Prome Minister. Awor aki aña parlamentario, tur clase di exito pa gobierno di Aruba tambe den aña aki, presupuesto 2026 tambe ta na caminda y a caba el a wordo entrega y durante aña, resto di aña lo wordo trata. Andrew, danki y felicitacion na boso tambe pa e cobertura y un palabra di aprecio na mi amigo Leo Vrolijk, papa, pa e trabounan hopi aña den prensa. Nos no por a topa dia 1 di september, pasobra ta e mesun dia di mi cumpleaños tambe, pero Leo, danki pa bo servicio tambe. Den entrevista cu Vice Prome Minister Gerlin Croes despues di apertura di aña parlamentario 2025, 2026, e mandatario a elabora riba e mision cu e gobierno avp Futuro tin. Tambe su persona ta elabora riba e situacion di Rijkswet, un topico cu ta hopi importante pa e pueblo di Aruba. E realidat ta ku esei ta e mishon i vishon di lokual ku nos tin komo gobièrnu, un koalishon ku a forma den un forma struktural nos a siña na adaptá nos mes na lo nesesario, preparashonnan ku nos a hasi pa nos por forma e gobièrnu i na e momento aki ku e oportunidat den e último lunanan pa ehekutá esaki tambe. Prosperidat kompartí, sostenibilidat, edukashon, deporte, e nesesidat ku nos mester realisá nos mes, ku e prosperidat ei for mester wòrdu repartí pa tur hende. Un Aruba di nos tur a wòrdu ripití vários bes dor di gobernador i esaki mi ta kere ta un bunita refleho di en bèrdat di lokual ku nos kier pa Aruba na e momento aki. Aña 2026 un aña hopi grandi pa Aruba, 50 miyon na invershon, 50 miyon pa mehorá poder di kompra i mas ku tur kos un ta kere un aña interesante pa parlamento mes tambe ku na e momento aki nos a inisiá un trayecto pa locual cu ta un Rijkswet y esey tambe lo ta algo cu lo carga hopi dialogo politico. Mi ta spera cu e dialogonan aki por wordo hiba a base di contenido pasobra ultimo simannan mi a keda masha asombra tog cu e forma cu opositornan tog di un dia pa otro ta bisa no nos no tin nada djaber cu un proceso asina cu esaki ta algo cu ta for di nos man y e Primer Minister saliente mes ta publica y bisa dos dia pasa cu 90% di un Rijkswet tawata cla. Dus mi ta kere ku Aruba mester pone awoki hopi énfasis riba lokual ku ta e aspekto di manehá e pais aki responsabel, diligentemente i transparentemente. Un supervishon finansiero, mi ta kere nos no mester tin miedu di dje si bo nos ta kumpli ku lo nesesario. Lokual ku si awor aki a inisiá ta un trayekto di oportunidat pa tur representante di e pueblo aki tambe tin un algu di bisa den e proseso. Nos no por haya un konseho riba un konsepto di lei si e no pasa via RMR i RMR hasi e petishon pa e konseho. Ke men esaki no ta konsepto ku a manda wòrdu manda RMR and it's a done deal. Awor aki nan e proseso ta bai inisiá. Durante diskurso di Su Ekselensia Gobernador di Aruba, Alfonso Boekhoudt, a menshoná un fondo di invershon den pais Aruba. Pa ku esaki Minister di Finansas, señor Geoffrey Wever ta laborá riba e parti di presupuesto ku a ser menshoná den e diskurso di Su Ekselensia. Presupuesto 2026 a wòrdu entregá na tempu, ku mi ta hopi kontentu di ku e gobièrnu nobo por a perkurá pa tau tin un presupuesto entregá na tempu, kumpliendo ku tur e normanan i reglanan. I tambe mas importante ainda ku e presupuesto ta reflehá e kompromiso di Kabinete avp Futuro. Nos tin den nos presupuesto aloká Caba 50 miyon florin pa mehoracion di poder di compra y 50 miyon florin pa pa inversionnan, por ehempel den infrastructura, den den enseñansa, den den sector primario, den nos barionan. Asina nos ta cumpli cu e compromiso cu Kabinet avp Futuro a haci manera ancra den acuerdo di gobernacion. Manera comunidad sa, e mehoracion di poder di compra ta un di nos nos cornerstone di e gobierno aki. Den e prome salida duna e 250 florin di reparatietoeslag, e reduccion di accijnzen y nos a anuncia e tempo ey cu esey ta e prome salida pa 2025 y pa 2026 nos ta percura pa bin cu e di dos tranche di mehoracion di poder di compra basa riba un un plan di poder di compra integral y nos a pidi expertonan pa prepara esaki pa nos. As a matter of fact ayera nos a haya e E konsepto final di e plan di mehorashon di poder di kompra i awor ki Konseho di Minister mester tuma desishon riba e instrumentonan pa e ora nan por kuminsá wòrdu poní en place pa promé di yanüari 2026 esaki nan por drenta na vigor. Dus nos ta goberná na un forma strukturá kaminda nos ta bisa esaki ta lokual ku nos a prometé, esaki ta e rekursonan finansiero ku pais tin. I esaki ta instrumento legalnan ku bo por bo mester pone, implementá pa bo por logra bo meta. I Awe gobernador a referí na e dos punto prinsipalnan ei i mi ta kontento di wak esei naturalmente pasobra esei ta algu ku komunidat mester fòlg, ku ku kabinete ta kumpli ku su kompromiso i ta hasi el na un forma struktural. Pa loke ta e invershon di sinkuenta mion florin, nos a pone den nos akuerdo di gobernashon ku gobièrnu lo bin ku un fondo di invershon, investeringsfonds, i mi por kompartí ku djabièrnè último den Konseho di Minister a aprobá e konsepto di investeringsfonds. Su concept, ley y memoria van toelichting ta tambe a wordo presenta na Conseho di Minister y awor aki ta bay wordo, ya, men ta bisa formalisa pa e drenta den vigor tambe prome di januari binti binti seis. E ora e fondo di inversion t'ey, e fondo di sinkuenta miyon ta aloca caba pa drenta den e fondo. Dus e fondo lo tin su funding, su placa pa por cuminsa ehecuta proyectonan basa riba un meerjarige investeringsagenda Ku atrobe ta por ehèmpel enseñansa, infrastruktura, e barionan, e sektor primario i diversifikashon di ekonomia, diferente di e elementonan ku nos ta kere ku mester ku ta rekerí invershon pa dor di gobièrnu. Komo tambe Minister di Salubridat Públiko, Asuntu Sosial i Kuido di Adulto Mayor, Mervin Wyatt-Ras a komentá ku e vishon ta fe, speransa i amor i mester refleh'é den tur área. Ademas el a agregá ku lo traha tambe pa por baha e kantidat di lista di spera di spesialistanan i kuido di kalidat haltu. Salubridad ta un parti hopi importante paso bo mester tin salud pa bo por haci tur locual cu bo tin cu haci y nos vision ta e fe, speransa y amor ke men mi ta kere cu esaki ta tambe mester refleha den tur sentido tambe den salubridad publico unda cu nos kier enfoca Hopi especial tambe riba prevencion, banda di combati malesa e ta importante pa bo duna personanan den nos ciudadano en todo caso tur e tools necesario pa asina nan por hiba un bida saludabel pa nos por preveni malesanan cronico y asina zorg tambe cu e Kuido ta asesibel i di kalidat haltu. Ke men esei ta un reto ku nos tin den komunidat i esei ta bai reflehá den tur sentido. Nos a duna tambe e lista di e medisinanan, nos a agregá esaki e medisinanan na e lista i esaki ta algu ku siguramente nos lo sigui hasi pa zòrg ku e un dado momento e lista di espera tambe pa ku spesialistanan tambe lo por baha. I esei ta un reto di hopi aña i tambe hasi e e prome liña, dus di dòkternan, e praktijkondersteunersnan hasi esaki mas fuerte pa asina nos komunidat por tin un bida mas saludabel den nos komunidat i por zòrg tambe ku nos ta nos ta yega na un bienestar kompartí di nos siudadanonan. Minister di Infrastructura, Energia y Telecomunicacion, René Herdé, ta elabora riba e importancia di tin un Parlamento como tambe ta reacciona riba e discurso di su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt, caminda ta menciona e plan di gobernacion di gabinete actual. Bo sa masha pabien na Aruba cu e institucion Parlamento awe ta wordo poni den luz atrobe. Hopi bia nos ta wak djis Parlamento, politiconan ta papia etc. Pero e ta un institucion y cu esey mi ke men e ta parti di nos karakter como pais. Nos ta wordo goberna di un forma democratico, ante Parlamento ta un di e expresionnan di esey. Y awe ta e dia cu e aña ta cuminsa atrobe. Pa loke ta e tema central, e discurso di Gobernador awe mainta, e tabata ilustra kico nos tin planea. Un gobierno cu apenas casi seis luna den funcion ta presenta un plan di gobernacion pa otro aña den presupuesto cu temanan cu ta ègt reflehá e situashon na Aruba awor aki i e speransa, manera e gobernador a splik'é, di un repartishon mas hustu, un ekonomia ku awor ki mester yega na pueblo bèk. Hopi tempu esei nos a. Nos tin retonan ariba tereno di bibienda, por ehèmpel, awor ki nos ta bai hasié. Nos tin retonan ariba medio ambiente, nos ta bai atendé. Nos tin retonan ariba entrada mas hustu, nos ta bai atendé. Ke men Awe ta pa parlamento un di fiesta, pero tambe pueblo a tende kiko e gobierno nobo ta bai haci den a otro aña. Y den esey mi por felicita pueblo, felicita parlamento y ban traha. Y ora nos bolbe nos tin mas di reaccionnan di diferente parlamentarionan pa loke ta e apertura di aña parlamento binti binti sinku, binti binti seis. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Luchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Setar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui cu e tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Setar semper creando Deporte y enseñanza Setar aportando Cultura p'e futuro Setar conservando Isla cu tecnologia Setar semper innovando. E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Dia di Bestia ta serka, abo ke gana premio pa bo kachó òf bo pushi? Esaki ta danki na kompra na Purina Dog Chow i Purina Friskies ku ta bai ta regalando bo premio pa bo maskota. Kon pa partisipá ta fásil, manda nos potrèt di bo maskota, sea ta e pushi òf e kachó. Bo ta manda esaki na 597 23 23. Konta nos kon bo a reskat'é òf kon bo a adopt'é. Ademas, bo por partisipá pa gana e premio grandi. Un pushi ta bira ganador i un kachó. Esaki ta danki na kompra. Hasi sí, hopi lihé, paso dia dos di òktober ta sera e partisipashon akinan. Dia tres di òktober nos ta sakando e ganadornan. Un pushi i un kachó lo haya su produktonan danki na kompra di Friskies i tambe Dog Chow. Durante di e ceremonia di apertura di aña parlamentario binti binti i sinku, binti binti i seis, vicepresidente di Parlamento Muzanin Wever a comenta cu e ta sintié honra cu el a wordo eligi como vicepresidente di Parlamento, como tambe el a informa cu den e ultimo simannan el a siña hopi tocante e funcion aki. Muzanin Wever ta elabora mas. Ya, semper ta un honor pa bo haña un den un elekshon bo sali ku e posishon, dus mi lo hasi mi best. E ultimo tempu tabata gewoon tabata desde di bo por bisa aprel mas o menos ku mi tin funshon. Di e poko tempu nan tòg wèl m'a siña basta den e funshon kinan i mi lo bai sigui mehorá mi mes i duna pueblo lokual ku pueblo meresé tambe den un den un den un persona den un den un posishon di liderazgo. Dus mi ta hopi honrá. Pa mi coleganan y mi lo bay haci mi best, sigur cu si. E ta e ta un guia tambe unda gobierno ke bay den e siguiente aña kinanan y nos di ya pa mi en todo caso y nos di fraccion di futuro tambe ta a tuma e mensahe kinanan pasobra con cu bay bin e Aruba ta un un pais Tòg wèl hopi bendishoná, pero nos ta wak e bendishon i nan e rikesa di nos pais no a yega na sika tur hende. Anto mi ta kere e diskurso ki nan di gobernador ta juist mustra ku e rikesa aki lo mester bai yega den tur kas, den tur hogar, na kada persona, pasobra e prosperidat general ku ta ku ta yega na nos pais, ku nos ta nos ta ègt bati riba nos pecho ku nos tin un GDP halto, nos tin esun di mas. Mihó den Caribe, pero tòg na final di dia bo ta wak hopi hende ku retonan den nan hogar, retonan finansiero, retonan di salubridat i tur esakinan den kuadro di e aña ku ta bin i e invershonnan ku e gobièrnu ki ta bai hasi ta ta juist pa hinka plaka i empoderá mas tantu e personanan pa mehorá nan bida. Lider di fraccion di avp, Jennifer Arends Reyes, ta labora riba e nificacion di un aña parlamentario nobo y ta pone enfoke ariba respet pa otro cu ta importante den un parlamento. Si, bon, e ta sumamente importante pa nos un aña parlamentario, sigur caminda cu Parlamento ta cuminsa cu un fresh start. E ta importante atrobe pa democracia biba den Parlamento. Nos sa cu Parlamento tin su diferencia di opinionnan y mi ta kere e aña parlamentario aki tambe parti di respet Pa otro mester keda sumamente importante. Caminda cu puntonan di bista con pa yega na bienestar general ta importante y manera cu nos a scucha e discurso di Gobernador tambe ta importante pa nos pa e Prosperidad por yega na pueblo. Cada un di nan ta profesional riba nan mes, e ta importante pa anan tambe y nos a wak cu nan haci pregunta, todo tin reunionnan di comision a ser yama, nos ta cerca di pueblo, nos ta scucha berdad kico ta biba den pueblo, trece nan dilanti tambe den pregunta tambe durante reunionnan, kimen mi ta sumamente orguyoso di nos fraccion con profesional Nos ta anda cu locual ta trata e parti di trabounan di Parlamento. Mi ta kere Parlamento di Aruba ta keda importante, manera cu mi a bisa anteriormente. Sigur mi ta kere cu nos tur por traha segun nos vision y metanan cu nos tin pa progreso di cada un cu ta biba riba pais di Aruba. Parlamentario di fraccion di avp John Hart a elabora riba algun punto importante pa loke ta trata e aña parlamentario binti binti i sinku, binti binti i seis, como tambe e vision pa guia nos pais den un miho caminda. Mi ta kere locual cu a resalta ta e liña cu a wordo bisa cu ta cu nos economia cu ta progresando mester bay bek na nos pueblo. E bienestar general pa nos pueblo ta sumamente importante. Bo tin ku wak bek invershonnan den nos barionan, nos tin ku wak bek reparashon di e poder di kompra. Esei mi ta kere ku ta importante den e misa e periodo nos dilanti. Parlamento tin un ròl sumamente importante den kontrolá gobièrnu. Nos a hasi di nos parti frakshon diferente preguntanan tambe na gobièrnu. Mi a bisa ayera den mi diskurso tambe algu ku pa mi ta sumamente importante. Mi mes persona a yama un vragenuur Den luna di aprel pa loke ta trata e kaso di e hoben Lanoy. Esaki a bai den kombinashon ku frakshon di PPA tambe. I mi ta kere ku vragenuurnan asina ta hopi positivo pa parlamento pasobra ku bo ta hasi bo preguntanan al kaso, e minister ta kontestá i nos ta leu mai un rato manera nan ta bisa e politikeria hopi biaha, e diskursonan largo, pero ban un rato na kiko e pueblo kier un kontesta. I nos ta representá e bos aki tambe pa pueblo den Parlamento. Mi ta kere ku ta importante pa nos elevá e nivel di polítika basá riba kontenido. Nos tin e periodo nos dilanti dos, mi ta kere, punto hopi importante. Nos tin e presupuesto 2026 ku tin ku bai wòrdu debatí kidenan i tratá. Pero nos tin tambe naturalmente un krusada sumamente importante pa loke ta trata e Rijkswet, e konsepto di Rijkswet. Tin hopi diskushon kaba riba esaki, mi ta kere ta bon. Esaki ta parti di nos demokrasia komo mester hiba e debate aki den. Aña pasá gobièrnu anterior, gabinete Wever-Croes dos a firma un bestuurlijk akkoord. E bestuurlijk akkoord aki a kondusí ku awe nos ta papiando di un konsepto di lei ku ta un konsepto di Rijkswet. I mi ta na mi bisa krioyamente e plato a wòrdu sirbí ku su side order. Ke men si nos ta papiando di un surplus, Berdad a tin un surplus pero tin tambe un misa un concepto di ley cu ta riba mesa cu tin cu wordo trata den parlamento. Y mi ta kere cu e parti importante awor aki nan ta e debate aki ta con pais Aruba ta wak nos autonomia, con nos ta wak nos finanzas publico, con nos ta wak supervision. Y e debate aki lo bay tuma lugar pronto. Nos como fraccion di avp ta a pidi tambe pa e debate aki tuma lugar mas pronto posibel pa asina ki nos hiba e debate aki den. Pa lider di fraccion di mep, señora Evelyn Wever-Croes, e discurso di su excelencia gobernador ta usa hopi palabra, pero no ta algo concreto. Señora Wever-Croes ta splica encuanto su ponencia, pero tambe kita e trabou importante cu Parlamento di Aruba tin den e aña parlamentario nobo. Pasobra e Parlamento aki e aña aki mester bai para pa e Parlamento. Con cu bai bin? Parlamento ta un representacion di pueblo. Nos no ta sinta akinan pa nos mes, nos ta sinta akinan pa representa abo y nos tin cu percura pa bo voz keda valido. Y mi ta referi akinan especialmente na e discusionnan tocante di e Rijkswet y e entrega di autonomia cu ta bai mina e autoridad cu e Parlamento tin. Awe cu Gobernador den sala semper ta un momento especial. Bo ta weten cu e ta duna tambe e toke Solemne na e reunion. Nos ta gradisí Gobernador pa su presensia den e sala na e reunion importante aki. Normalmente Gobernador ta duna e diskurso ku gobièrnu ta skibi pa e duna òf ta duna i e ta duna un direkshon, un vishon unda e gobièrnu ke bai. Mi mester bisa awe si, mi a haya hopi falta di vishon konkreto, di direkshon konkreto. Nos a skucha hopi palabra, pero nos no a skucha kontenido. Nos a skucha prosperidat, pero nos no a skucha kon. Nos a skucha ku ta bai tin sostenibilidat, pero nos no a skucha kon. I esei ta loke mi a haña falta den e diskurso awe. Lo tabata un bon okashon pa e gobièrnu tabata mas konkreto. Mi ta komprendé, nan a splika nos ku nan no tin seis luna den gobièrnu ainda, nan no por a fiha nan vishon ainda, nan no sa. eksaktamente kiko nan ta bai hasi òf kon nan ta bai hasié, pues nos ta keda pendiente, nos ta keda pendiente. Nos ta weta si ku riba vários tereno nan ta kontinuá ku nos maneho, kontinuá ku e vishon ku nos a bin ta tresiendo dilanti den Gabinete Wever-Croes uno ku dos. Esei ta duna mi un trankilidat naturalmente i nos lo keda pendiente pa wak kiko ta e vishon i direkshon konkreto ku nan ta bai duna. Si nos ta sigui ku lokual ku gobièrnu a hasi di entregá e Rijkswet na e momentunan aki i na e forma aki, si bo permití mi ta elaborá riba esei, esei ke men ku e parlamento aki ta bai tin mas ménos di bisa, ménos di hasi. Anto mi no ta kere ku nos a wòrdu eligí pa esei, pasobra nos no a bai kampaña ku esaki. E mayoria no a vota pa nos hasi nos parlamento ménos importante. Pasobra na e momento ku bo hasi bo parlamento ménos importante, bo ta hasiendo vos di pueblo di Aruba ménos importante. Si nos bai pa un Rijkswet, ta Parlamento Hulandes ta bai debatí riba dje, ta Parlamento Hulandes ta bai disidí riba dje. Aki den no tin debate mas, aki den no tin votashon mas tampoko. Dus esei ta e preguntanan si nos kier pa esei tuma lugá. Lokual ku mi ta lamentá tambe ta e echo ku gobièrnu awor e kinan en bes di mas bien Bo sa defendé nan ponencia dikon nan a bai tras di lomba di parlamento entrega e ley aki na Hulanda. Bo no ta tende nan defendé nan posicion. Unico cos, si nos a caba escucha Prome Minister Bolle bis'é, e ta sconde bao misaya. Ta Evelyn y Evelyn. Ami ta bisa bo un cos, ami a negocia gran parti di loke tin riba mesa, pero mi mester a lanta ofe mesa dia 28 di maart pasobra mi a sali for di gobierno. Un minister ta bisa. Nan a haye 85% kla, un ta bisa el a haye 90% kla, ami no por evaluá esei, pero ban pone mes ta 85 o 90% nan a haye kla. E 10% ku nan a hinka aden ta e veneno den e rabo i esei no ta bon pa Aruba. Si nos bai di akuerdo ku lokual ku nan ta pone den e 10% ku nan a negoshá, e ke men no solamente ku e parlamento tin menos di bisa, pero e ke men tambe ku nos ta bai frena nos desaroyo sosioekonómiko. I mi ta referí kinan na eksperensianan ku por ehèmpel Kòrsou, ku Sint Maarten tin ku e Lei di Reino. Nan Lei di Reino, e Algemene Rekenkamer di Hulanda a hasi un evaluashon i a konkluí ku e Lei di Reino na Kòrsou ku Sint Maarten a stroba nan desaroyo sosioekonómiko i ku si anos tuma e ruman di e Lei di Reino ei, pakiko nos ta bai tuma algu pa frena nos desaroyo ekonómiko? Pues mi kier pa nos ta hopi hopi alerta riba esei i e Parlamento e aña aki lo tin ku bai debatí riba esei. Y televidente mas aki rato e premio Hala di Shoco ta un premio importante pa Richard Tromp. Tambe web Aruba NV ta duna e comunidad un bista den e facilidad pa asina mira con ta produci awa. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos mainta lo ta akinan for di Fundacion Luna Sukunuku. Kaminda dia tres di òktober nos ta kompañá bo den edishon spesial dediká na nos bestianan. Dia di Bestia nos ta selebr'é huntu ku bo ku bo maskota. Nos ta bai tin premionan, nos ta bai tin invitadonan spesial i hopi rekomendashon. No pèrdè edishon spesial akinan dediká na tur nos maskota, e miembro di famia. Dia tres di òktober nos ta invitá bo join nos den nos edishon spesial akinan mes Na Fundashon Luna Sukunuku. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Durante e seremonia di resepshon di apertura di aña parlamentario a otorgá e premio ku ta karga e nòmber Hala di Shoko. Esaki a tuma lugar awe na e hóben ku a keda nominá esta Richard Tromp ku a destaká den nos komunidat i ta e promé ganador di e premio Hala di Shoko. Mi ta hopi orguyoso di gana e premio aki. Mi tabata ganadó di Poder Hubentud den aña binti 23. Mi a gana Copa Felipe B. Tromp tambe aña aña ku kai pasa akinan. Mi ta hopi orguyoso di por a wòrdu nominá pa un premio asin'aki atrobe. Mi a tur kos eigenlijk kuminsá ku ora mi a baha peso. Ke mi a baha peso i mi a wòrdu nominá pa un proyekto di ata ku ta yama Poder Hubentud i ami ta e ganador di esei. Nos a traha full un proyekto, e proyekto yama Make the Whole Island Move i despues ya einan tur kos a kuminsá. Mi a kuminsá pela tambe. Mi tin mesun mi ta pela, mi tin mesun fruteria tambe ku Pasko mi a duna tur e muchanan i e mamanan yòn regalo na Casa Cuna. Mi a mi ta pela e grandinan por nada na Saba. Mi ta sinti mi hopi mi sinti mi hopi contento pasobra mi sinti mi hopi honra tambe pasobra e ta un cos cu nunca mi a mak mi y awo cu ta prome biaha y ta hopi master. Haci bon ta algo cu ta laga bo sinti hopi nice bo mes pero un cos cu semper mi a busca ta haci bon y no busca e bon bek si e bin el a bin no bay haci bon anto para busca miho di djel di bisa hende cu bo a saki bisa hende cu bo a haci so ta algo cu nunca mi a Tabata kier a sali mane no ta kier a bisa yu hende como mane mas di tur kone pero mi mama tabata bisa y ke awoki tur hende sa. Semper bo tabata tin e deseo pa mira kon web ta traha awa di bebe i kiko ta enserá generashon di energia? Haña sa mas di web su tournan semanal den planta den edishon aki di Pop Up News temporada dies. Semper bo tabata tin e deseo pa wak un web ta traha awa di bebe i kiko ta enserá generashon di energia? Bo deseo por bira realidat! Web ta ofresé turnan semanal di mas o ménos un ora den su planta na Balashi. Join e tur den bus ku guianan entusiasmá ku ta splika bo e proseso di produkshon di awa i energia na plaka chikitu. I e ta grátis! Bon bini na Web Aruba NV. Awor aki nos ta kla pa bai den planta. Por fabor tene na kuenta ku no ta permití pa saka potrèt i graba video den planta. Pa bo seguridat i esun di bo kompañeronan bishitante, por fabor sigui tur instrukshon di bo tour guide i personal di seguridat. Durante e tour bo ta bishitá entre otro e plantanan di SWRO. E mashina aki ta produsí alrededor di 36 mion liter di awa tur dia. Nan ta transformá awa salu for di lamá den awa di bebe dushi i saludabel, te den bo ogar. I lo bo puntra bo mes, na unda ta kontrolá e awa? Esei ta sosodé den e laboratorio hipermoderno di web. Einan, tur dia di nobo nan ta tèst kalidat di e awa, pa sigurá ku e ta kumpli ku e normanan di World Health Organization, na momento ku e ta sali for di bo kranchi. Durante e tur, e bus ta pasa tambe na e plantanan Recip, e motornan, huntu ku energia di bientu i solo, ta proveé un suministro di energia konfiabel i sostenibel pa nos isla. Tambe nos ta pasa wak e sistema di bateria pa warda energia, e tankinan di awa i e sentral di kontrol. Tin asina hopi kos di mira! Ta fásil pa registrá pa e tur den planta. Bai riba webaruba.com, riba e homepage bo ta klik riba Tours i skohe e tur di bo preferensia. Klik Next, skohe e fecha deseá i klik Next. Konfirmá ku Next, yena e informashon rekirí i konfirmá. Ora di registrá, bo ta haña informashon di tur dokumento rekerí pa drenta planta di web. Asina fásil bo ta book un tour grátis. I despues ku bo a hasi e tour, bo por laga un review pa medio di e QR code den e bus. Bo tambe a haña gana di bai un tour den planta? Bishitá webaruba.com i registrá awe mes. Te otro biaha! I aki rato di internashonal atake sorpresivo di parti di Israel na momento ku bòm a eksplotá na Qatar kaminda reunionnan tabata tumando lugar ku lidernan di Hamas. Vários nashon huntu ku Arabia ta kondená e atakenan aki di parti di Israel. Tur esakinan i mas na kaminda. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. campaña aki lo ta valido te cu fin di october. I den un segmento internashonal, Israel a lansa un misil i ataká lugarnan na Doha kaminda tabata tin lidernan di Hamas. Outoridatnan di Israel a tuma responsabilidat pa e atake aki, miéntras ku nashonnan di Arabia ta kondená e atake. Fabiola Angela Hernandez tin siguiente detayenan. The Israeli military coming right out and acknowledging that they carried out a strike uh, aimed at killing Hamas's political leadership in the Qatari capital of Doha. The Israeli military says that in conjunction with the Shin Bet, which is Israel's internal security service, they, quote, conducted a precise strike targeting the senior leadership of the Hamas terrorist organization, end quote. Uh, the Israeli military says that they carried out this strike because they hold these leaders of Hamas responsible uh, for the October 7th massacre 2023 that Hamas uh, carried out. We have watched as Israel has carried out uh, one strike after the next, uh, trying to assassinate and in many cases successfully assassinating Hamas's various leaders. Whether we are talking about Ismail Haniyeh, Hamas's political leader who was killed in a Mossad operation in the Iranian capital of Tehran, or Yahya Sinwar, the key architect of the October 7th massacre, whom Israel killed inside of the Gaza Strip. But this is an earth shattering development, Wolf, in large part because this strike happened in the Qatari capital of Doha. Qatar has been one of the key intermediaries involved in the negotiations to try and end the war in Gaza, to secure the release of the hostages. And in carrying out this strike, uh, Israel risks violating the trust uh, that has been built up there uh, with uh, Qatar. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Nos kier a recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programa un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha cu Dios kier.